Okey. Ini adalah teknologi baru yang paling cool tahun 2020. Apa benda? Daripada Apple. Jom. Kenapa MacBook Air yang saya pegang ni, saya kata teknologi yang paling cool bagi saya pada tahun 2020. Daripada luar ni, dia punya skrin memang cantik, dia punya kualiti aluminium, dia punya body semua memang standard MacBook. Tapi apa yang buatkan MacBook baru ni sangat-sangat kuat adalah dia punya komponen yang ada dalam dia, iaitu dia punya processor. Sekarang Apple dah gunakan dia punya own processor. Dia orang punya processor sendiri. Kalau sebelum ni kan guna Intel, sekarang dia tak dah. Dia orang buang Intel, dia orang develop dia orang punya processor, letak dalam ni. Dan processor yang dia orang gunakan tu pula adalah jenis SoC punya processor. SoC ni singkatan kepada System on Chip. Maksudnya ada macam-macam komponen dalam ni. Ada RAM, ada processor, ada graphic processing, ada macam-macam dihimpunkan jadi satu dalam satu chip saja. Itu kita panggil SoC, System on Chip, dan Apple gunakan dia. Kalau sebelum ni SoC kita guna dalam kita punya handphone, dia punya kepala otak dia gunakan SoC. Dia punya processor lah, dia punya grafik lah, dia punya RAM lah, semua dia sumbat dalam tu. Ini membuatkan sesuatu device tu jimat elektrik, jimat tenaga, dan juga lebih laju. Sebabnya bila macam-macam komponen dah lekat pada satu tempat, senang dia nak berhubung antara komponen dengan komponen lain. Itu kelebihan dia. Kekurangan dia, tak boleh upgrade. Saya start kagum dengan Apple bila dia orang bangunkan iPad Pro. iPad Pro 2018. Itu first saya kagum dengan dia punya processor. Sebabnya processor dia orang sangat-sangat laju, sangat jimat elektrik. Contohnya macam iPad Pro saya ni tak ada masalah edit 4K. Bayangkan dekat channel Berani Buat ni, sekarang saya rasa saya dah buat lebih 180 video dekat Berani Buat. 40 ke 60 video pertama adalah fully saya edit dekat iPad Pro 4K, yang 4K berat punya, yang 100 megabit per second punya 4K. Saya boleh edit relax je 40 episod dalam iPad Pro. Bayangkan, ni iPad Pro. Dan Apple bangunkan dia orang punya processor sendiri macam iPad Pro ni, tapi dia besarkan, dia gedabakkan lagi, dia powerkan lagi, dia sumbat dalam MacBook yang baru. Processor tu dia panggil nama M1. Jadi kalau korang cari processor, dia tulis M1, itu latest punya MacBook. Ok, nak test dia punya laju. Alright, saya punya file project contoh ada dalam saya punya external drive saya ni. Pakai USB Type-C saja. Saya connect. Tengok, saya test edit video direct daripada saya punya external drive. Ok, contohnya saya buka ni saya punya software Adobe Premiere Pro. Yang Adobe Premiere Pro ni dia belum optimize untuk processor baru ni tau. Ini yang bukan optimize punya. Ini untuk Intel, bukan untuk yang prosesor baru. Nampak tu? Ini 4K, saya boleh edit dengan tak ada masalah lah edit. Setanding dengan komputer harga 6-7 ribu. Kalau saya play pun lancar je. Ni audio port sikit. Dia cantik je. Okay, so korang nampak dia punya speed memang laju. Harga ni, yang ini saya ambil MacBook Air yang base punya model. Harga dalam 4,300. Mungkin kita kata 4,300 laptop mahal tu, 4,300. Yes, ini kategori laptop yang mahal juga. Tapi untuk kalau kita compare dengan komputer laptop Windows, yang wife saya ni, contohnya yang wife saya punya ni ada Lenovo punya laptop. Sebab saya dah banyak beli laptop sebelum ni. Kalau laptop editing saya bagi editor saya yang Asus ROG tu pun harga dekat 6,000. Dan dia punya kelajuan dia, saya rasa ini laju sikit daripada laptop 6,000. Bayangkan, sebab ini kita bukan kata tentang bercakap tentang laptop yang slow. Ini dah kategori laptop laju. Kalau dulu saya memang tak sarankan kalau beli MacBook Pro harga 8,000 ke 12,000 yang baru kan. Saya tak sarankan sebabnya kalau dengan harga 8,000 tu compare dengan laptop Windows, 6,000 punya laptop boleh lagi laju daripada laptop MacBook Pro yang harga 9,000, 10,000. Itu memang orang ramai tahu. Sebab MacBook ni mahal. Tapi dengan prosesor baru daripada M1, memang Apple buat masa sekarang lah,
Apple lagi bagus daripada komputer Windows biasa. Kalau compare price to price, harga lebih kurang, memang tak boleh nak lawan Apple. Tapi masalahnya ini prosesor baru. Banyak lagi software yang belum optimize. Developer tak update lagi dia orang punya software untuk optimize dengan prosesor baru ni. Jadi memang ada kekurangan kat situ. Macam tadi saya pakai Adobe Premiere Pro, tak ada masalah saya edit 4K. Kalau laptop MacBook Air macam ni, dia boleh lawan dengan kalau compare lebih kurang kualiti lebih kurang macam ni dengan dia punya quality material dia, size dia, dia punya premium dia boleh compare dengan Dell XPS. Dell XPS boleh harga dalam 8,000 macam tu. Compare dengan ini, dengan Dell XPS, saya akan pilih yang ini. Dell XPS harga 8,000 lebih, yang ini harga 4,300, dah cukup. Tapi kalau korang nak upgrade dia punya storage, kena spend lebih sikit lah. Sebab kelemahan komputer yang menggunakan SoC macam ni, dia tak boleh upgrade. Korang tak boleh upgrade RAM, storage pun korang tak boleh upgrade. Memang dia dah lekat habis dalam ni. Dan satu lagi kelebihan yang sangat-sangat besar adalah dia punya power consumption, ataupun di mana dia hanya menggunakan tenaga elektrik yang sedikit saja. Okey, contoh, ini charger. Ini charger untuk laptop wife saya, 65 watt dia punya charger. Untuk full use guna processing power dekat saya punya wife saya punya laptop ni perlukan 65 watt, dan ini bukan laptop laju. Tak ada graphic card laju-laju. Kalau komputer yang laju, gaming punya komputer laptop, mungkin dia punya power supply dia lebih 100 watt. Bila tinggi watt, elektrik kita makan banyak. Dan bila elektrik kita makan banyak, andai kata kita tak gunakan charger ni, bateri kita kalau guna memang cepat habis. Compare dengan yang baru ni, guna M1 punya processor, kita tengok dia punya charger dia hanya memerlukan, nampak tu, dia perlukan 30 watt saja. Dia hanya perlukan 30 watt dan cas guna USB Type-C. Sangat-sangat mudah. Kita punya handphone pun guna wayar yang sama. Laptop biasa yang slow ni gunakan 65 watt. Laptop Apple baru yang gunakan M1 punya prosesor hanya perlukan 30 watt. Laptop ni laju, tapi tenaga yang digunakan adalah separuh daripada laptop yang biasa. Kalau kita compare dengan laptop gaming, andai kata ini laptop gaming, mungkin dalam 120 watt, 130 watt tenaga digunakan. Compare dengan ni, mungkin 1/4 saja tenaga digunakan compare dengan prosesor baru M1 daripada Apple ni. Sangat-sangat jimat. Sebab tu bagi saya, ini teknologi yang sangat-sangat cool. Paling cool bagi saya pada tahun 2020. Satu lagi point, bila kita gunakan tenaga yang sedikit, bermaksud bateri dia ni akan tahan lama. Sebab dia tak gunakan banyak. Walaupun dia boleh perform task yang heavy, dia tak gunakan tenaga yang banyak. Maksimum dalam 30 watt macam tu, kalau ikut charger dia lah. So, andai kata kita compare dua laptop ni, contoh laptop Windows ni yang guna Intel ataupun AMD ni, kalau kita buat kerja mungkin boleh tahan dalam 5 jam macam tu. Itu yang okey lah, 5 ke 8 jam. Kalau tengok video lain, maksud saya buat kerja, dia buat Word, dia handle banyak media sosial punya account, dia handle ads kan. Itu agak kerja yang biasa, tapi bukan heavy sangat lah. Kalau editing, main game, itu heavy. Okay, andai kata ni boleh tahan 5 jam, ini boleh tahan maybe 10 jam. Maybe 2 kali ganda, 10 jam. Kalau buat yang kerja biasa. Bukan editing perlukan tenaga kuat sikit. Saya tak dapat full eksperimen lagi. Contohnya saya main Dota ataupun saya edit video tanpa gunakan power supply. Maybe saya boleh eksperimen lepas ni berapa lama bateri dia boleh tahan. Sebabnya kalau biasa laptop main game ataupun kita buat kerja yang heavy, kalau guna bateri biasanya sejam ke sejam setengah. Ini yang biasa saya dapat. Walaupun laptop yang saya beli tu harga 6,000, 7,000, memang bateri dia tak tahan lama. Sebab memang bateri dilimitkan. Kita tak boleh letak bateri dalam kita punya device banyak sangat. Kalau naik kapal terbang, kita punya limit bawa bateri dalam komputer adalah, tak silap saya lah, 100 watt hour. Sebab tu kalau laptop biasanya paling besar bateri kita jumpa mungkin dalam 99 watt hour ataupun 97 watt hour lebih kurang. Dia takkan lebih 100. Kalau lebih 100 memang kapal terbang tak lepas. Adakah korang nak saya buat test untuk prosesor baru ni? Saya guna ni MacBook Air punya model lah, yang base punya model 256GB. Tak besar sangat. Sebab saya nak decide gunakan saya punya external storage untuk simpan file. Jadi editing ke apa, saya akan cuba pakai benda ni. Okay, korang rasa macam mana? Kalau korang nak video special, saya boleh. Kalau tak, saya just inform gitu-gitu je pada next video akan datang. Okay, disclaimer, saya bukan beli laptop ni, saya dapat orang belanja laptop ni. Untuk MacBook Air baru ni,
M&A Gadget yang belanja saya. Sebab hari tu saya post kat Facebook saya kata siapa nak belanja saya MacBook Air yang baru ni, siapa belanja saya akan buatkan website company untuk dia yang website tu punya kualiti. Mungkin saya akan buat dalam harga range 10,000 punya website macam tu. Sebabnya saya tak beli, sebab saya dah ada komputer, jadi saya tak adalah nak beli benda ni. Tapi saya nak cuba sangat sebab dia cool gila. Terima kasih kepada M&A Gadget. Jadi kalau korang nak tengok barang-barang solar, nak beli barang solar, nak dapat pendapat tentang solar system, nak set up kat rumah ke apa, kat kebun ke, kat dusun ke apa, just pergi ke M&A Gadget. Facebook dia ada Lazada, dia ada Shopee. So itu saja video saya pada hari ini. Saya just nak bagi tahu kenapa bagi saya ini adalah teknologi paling cool untuk tahun 2020. Okey, itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Jumpa lagi, saya Muhammad Syafiq. Assalamualaikum.